Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, bann exile de Chagos, la diaspora, tou dimoun ki pe get nou, bonswar. Linion Pep Morisien pe fer sa pwin de pres la seswar, le 20 me, ki enn dat istorik, kan nou refer a 20 me 1975, parski ena enn gro problem dan pei. Lepep afin, me ki nou trouve, le gouvernman pe fer dominer. Kamarad Bruno inn anons deza dan enn konferans de pres avek lezot manm Linion Pep Morisien ki bann aksion ki nou pe pran. E nou ti osi ouver nou lebra a tou bann dimoun ki pe pans dan mem optik. Lepep pe gagn fin, lepep soufer, bizin join us. E zordi, mo ena pli gran plezir, depi lexistans Linion Pep Morisien le 21 mars, pou akeyir zordi, ansam avek nou, lor enn konferans de pres, lasosiasion Vann Lekol, General Taxi Owners Union, Platform Ti Travayer Malere e osi Sindika de Zekol Konfesionel. Se ek enn gran plezir, donk, ki nou tou pou adres ou laparol e pou dir kifer nou panse li inportan ki lepep bouze, ki lepep reazir lor sa ogmantasion kriminel de lapar enn gouvernman lor petrol ek diesel. Ena solision, ena alternativ, me gouvernman pe fer, koumadir, li sourd. Donk, dan sa konferans de pres la, mo pou ena plezir prezant zot enn kamarad ki'nn fer letid, ki'nn prezidan lekip, ki'nn fer letid e ki'nn prezant bidze alternatif, alternative budget speech, e ki'nn fer enn etid pli pouse ankor lor striktir ki STC propoze lor petrol ki amenn sa pri la. Toutswit, les mo pas zot laparol, kamarad fondater Linion Pep Morisien ansam avek lezot, nou kamarad Dave Sunnasy. Mersi, Rama. Bonswar tou bann kamarad internot e spektater, bann kamarad zournalis ki prezan. Donk, seswar, nou pou prouve ki Pravind Jugnauth, li enn inposter. Mo repet li, nou pou prouve ki Pravind Jugnauth enn inposter par rapor a bann aksion ki so gouvernman pe pran pou ogmant kou lavi an zeneral e pli presizeman lor ogmantasion pri lesans diesel resaman. Li enn tigit teknik, me mo pou bien bref. An 2013, lesans, so pri, dapre STC, li baze lor metrik tonn an dolar. Li ti 1073.50 dolar Mogas par metrik tonn. Pri inn bese, 2014 ti 998, preske 1000. 2016, linn bien bese, li vinn 493. Mo pou al rapidman lor la, 2022, linn vinn 1133 dolar Mogas par metrik tonn. Mo rapel li, an 2013, 1073, savedir preske parey. Pena bel bouze, linn bouz bien tigit. De tout fason, nou pou sirkil bann dokiman apre ki pou kler pou tou dimoun. Donk sa, se par exanp, ou trouv diferans la, 2013, 2022, diferans bien tigit. Me selman, sa lepok la mem, kan ou fer enn paralel par rapor a dolar, an 2013, dolar ti 31 roupi 25. 2014, desam 2014, zis avan eleksion, dolar ti 31 roupi 80. Ti pe vann lesans retail an 2014 lor 45 roupi 95, 2013, 52 roupi 25. Pa bliye, 2013, Mogas, metrik tonn ti plizoumwin parey ek aktielman, enn tigit mem mwins, 52 roupi 25. Azordi, 74 roupi 10 pou metrik tonn, preske parey. Me selman ki'nn pase? Kan avek enn lekip nou pe travay, nou fer enpe analiz lor bann dernie zane pou konpran, me ki manier kou lavi an zeneral pe ogmante. Ki manier tou zafer ki nou inporte ogmante sa kantite la? Nou pa inport zis lesans, diesel, nou inport enn ta zafer ki tou dimoun konsome. Ki so rezon? Donk, anfet, kan nou fer sa travay la, nou trouve ki, gradielman, depi 2013 pou vinn ziska 2022, ba, depresiasion laroupi, ki volonter, ki enn stratezi politik moneter gouvernman Jugnauth, linn desid depi lontan, anfet, met sa stratezi la an plas. La osi, zot pou gagn enn grafik ki pou explik zot, ki pou montre zot ki manier tou sa inn evolie. Zot trouve lor lekran ki manier depi 2013 ziska 2022, nou roupi pe depresie. Kot dolar ti 31 roupi 25, 2013, an 2016, li vinn 36 roupi 75, pou li, an 2022, 43 roupi 50. Ki mo pe rod dir lor la? Si nou fer enn kalkil bien sinp, fer koumadir dolar an 2022 ti mem rate ki li ti ete an 2013, lesans azordi ti pou vann 52 roupi 20. Anplis de sela, ant 2013 ek 2022, ou'nn gagn trale tax ki vinn razoute. Si ou gard tou tax parey, so tax lor Covid fund, so tax lor vaksin, et cetera, et cetera, li ti pou azordi 52 roupi 20. Donk, kelkepar, gouvernman gourman, kan lepep pe gagn fin, pe tir zi tou lapopilasion, ki tou dimoun peye, sa inn permet zot, anfet, bangole avek larzan piblik. Parski tou sa kas la, kot inn ale? Inn al dan rezerv Labank de Moris, ki inn al kot MIC, kouma nou kone, ki inn donn bann kamwad, e ki, antretan, lepep pe gagn fin. Donk, mo espere rapidman, an kelke minit, inn sey prouv zot ki misie Premie Minis Pravind Jugnauth li enn inposter, parski li'nn fer expre pou devalie laroupi par rapor dolar, ki azordi, ba, tou dimoun pe soufer. Mersi, Rama. Mo pas laparol a Rama pou kontigne. Wi, mersi, Dave. Brievman, Dave inn explike kouma Pravind Jugnauth ek MSM bann inposter. Ti pas par la, par linpos, sa fwa la nou pe dir inposter, eskrok o nivo lepep morisien, vizavi lepep morisien. Enn lot sif ki inportan, se bann kamarad kone si enn otomobilis, mo pran kad enn otomobilis, li servi an mwayenn 15 lit, seki nou apel lesans par mwa, est égal 30 roupi, miltipliye par 12 est égal 360, miltipliye par 2 est égal 720, setadir de banane, e diviz li, sa 360 la, par 2 pou 6 mwa, li fer 180 roupi, 720 plis 180, bann dimoun inn trouv le sif komie li vini, li tourn 900 roupi. 900 roupi pou bann vaksin ki inn gagn kado. 900 roupi ki li pa donn nou okenn informasion. 900 roupi pe kontign pran avek dimoun tou le mwa, e sa pe al dan Consolidated Fund pou servi larzan la pou fer madjakaro. La, mo ena loner e plezir pas zot enn lot kamarad, se bann ki pe soufer dan kad politik ki gouvernman pe amene. Se bann kamarad ki i apel Ducasse, e Ducasse, li lasosiasion vann lekol. Donk, kamarad Ducasse, inn milite, inn met so lorganizasion, e ena bann manm ki fer travay, enn travay extraordiner, parski se zot ki amenn zanfan e amenn zanfan lekol an sekirite e retourn zanfan lakaz an sekirite. Donk, kamarad Ducasse, à toi la parole. Bonzour, lepep. La, inn ariv enn moman difisil. Mwa, mo reprezant vann lekol. 35 an servis, mo krwar mo pli veteran ladan. La, kot inn arive, nou tous fon. Vann lekol pe soufer. Nou ti pe pey 10 000 roupi avan ogmantasion, la inn ariv 15 000 roupi. Mo fer enn kri diker pou vann lekol, res mobilize, nou al delavan, parski nou pa pou kapav met lame dan lagorz paran ankor. Li difisil kot inn arive la. Nou pa pou kapav demann paran ogmantasion ankor. Me mwa, mo dir ki tou vann lekol, zot bizin solider, zot bizin al delavan pou nou kapav gagn seki nou bizin gagne. Me nou ena depans vann, nou ena depans mazout ki nou bizin investi, nou ena depans expenses vann ki kout enormeman, bann pies inn monte. Nou pa pou kapav kontigne si nou kontign dan sa sime la. Mo demann tou bann lekol, res mobilize, nou al delavan. Mersi boukou. Mersi, Rudy. Kri, enn kri bien for, ki montre ki enn dimoun ki konn etan lexperyans, ki pa le met lame dan lagorz paran e ki konpletman alanver seki gouvernman Jugnauth pe fer. Pa oubliye ki bann premie mo dord ki kamarad Bruno, bann kamarad Linion finn done, se ki mobilizasion lindi, ki nou apel strike, petrol strike, setadir pa aste petrol, pa aste lesans, pa aste diesel, parski kan nou dir petrol, bizin mazine nou pe koz lesans ek diesel. E mardi, mardi 24 me, mardi 24 me, nou mo dord, taler Bruno pou donn zot detay, se roul 20 kilomet par ler atraver Moris, depi gramatin ziska tanto. 20 kilomet. Enn zour sakrifis ki kapav amenn boukou sanzman politik. Enn zour de konba ki kapav amenn boukou, boukou de rezilta, san ki ou fer dezord, san ki ou fer lezot tapaz, san ki ou depans lesans ni diesel. Bann kamarad, aster la mo ena loner e plezir pas zot enn lot kamarad ki aktif, e sirtou ti tre aktif pandan Covid pou ed bann dimoun. Se enn platform, platform ti travayer malere. E platform ti travayer malere pandan Covid inn ed boukou dimoun, e platform ti travayer malere, li aktif o nivo Larepiblik. Mo ena plezir mintnan pas zot Marimoutou ki pou koz avek zot. Mersi, Rama. Donk, kouma inn dir, nou gagn lokazion la, diran Covid, kot nou lev lavwa, nou mem premie gouvernman pou fer konpran ki, alepok, ti dir sekter informel, pou fer konpran ki ete enn self-employed, pou reisi omwin amenn bann soulazman diran bann zour kot bann self-employed pa'nn travay. Me nou trouve ki apartir sa moman la pou nou vinn ziska zordi, avek depresiasion roupi, kouma nou kamarad vinn dir, avek tou kitsoz ki pe monte, li nepli fasil, tro evidan pou enn self-employed travay, sirtou nou pe koz pou bann klas, bann dimoun ki ofer servis, bann zouvriye ki travay. Nou'nn sey debat, nou'nn sey mont nou pri enn fwa, de fwa. Li pa fasil pou nou isi, nou retrouv nou kouma sertin pou gagn repitasion pe met lame dan pos dimoun pou tir kas, kan nou kapav fer li pli ezeman. Nou'nn fer enn kalkil depi boner, nou pe gete ek sa bann nouvo ogmantasion lesans ki ena se dernie tan, nou trouve ki sa amenn enn sif ki li debalans lor nou sistem par apepre 1000 roupi par semenn, kot li kapav sarye 4000 roupi ki'nn azoute anplis. Aster kan nou pran kou de lavi ki'nn monte sipermarse, nou pran bann lezot depans ki pe vinn ser, nou ena zanfan lekol, e pou noumem, avek bann lezot fre, kouma larou inn monte, fre loto mem, fre transpor pou nou travay inn monte, donk li pa fasil pou nou kapav sibvenir. Si zordi nou retrouv nou la, se pa parski nou anvi vini pou vinn montre nou figir, pou vinn fer zoli, non, se par obligasion a fer konpran ki lasitiasion linn kritik, kot li pa pe fasil pou nou kontign fer fas. Pa pli tar ki taler la, nou pe gete, nou pe trouve ki bann boulanzri ki servi diesel, zot pe dir zot pou aret prodwir, kouma zot diesel ki zot ena fini, zot pou aret al lor prodiksion dipin. Donk nou pe konpran ki sa bann nesesite la, li pe ankourir bann katastrof. Alor si nou isi, nou dir parey, nou pe ale, be kot nou nepli kapav, nou pe arete. Be ki ariv nou fami? Komie self-employed, komie bann dimoun ki ti pe travay pou zot inn aret fonksione, pa pe kapav, akoz kou de lavi inn monte. Me si pena bann rektifikasion lor bann pri ki ena, ki nou pou retrouv nou avek enn nasion somer, bann dimoun ki pa travay. E zordi zour nou gete, klas self-employed, se bann dimoun ki toultan silansie, ki pa'nn vinn toultan kriye, fer tapaz pou vinn revandik zot drwa. Me la, si zordi nou pe dir ki li pa fasil avek bann kou ki de baz, ki permet nou pou travay. Lesans se nou kou de baz, diesel se nou kou de baz pou nou al kot kliyan. Me si li nepli fasil, li pe amenn nou enn ogmantasion de 4 a 5 000 roupi. Me kouma nou pou fer pou nou kapav kontigne? Donk, lide se ki le gouvernman li revwar ladan. Pa fer nou obliz nou, kelkepar, kit transpor dan kwin, met savat dodo marse. Mersi. Mersi, kamarad Marimoutou. E donk, ankor enn fwa, bann kamarad pe trouve, se bann dimoun pe soufer. E se koz bann dimoun pe soufer, sa laksion de Linion Pep Morisien ki pa gagn drwa res insansib, ki pa'nn res insansib, ki toutswit inn reazir. Bann kamarad pou trouv de labouzi devan nou, e sa de labouzi devan nou, se de labouzi pou lape. Lape dan lemond. Lape ant Larisi e Ikrenn. Parski lager ki pe deroule e gouvernman morisien pe met tou lor lager pou tou so fras, pou tou so depans ki li pe fer. La, mo ena plezir mintnan pas zot enn lot kamarad. Se enn kamarad de General Taxi Owners Union, ki so sekreter soufran pa'nn kapav vini, kamarad Ramdin, me reprezante fortman isi par Rameswar Ajay, so trezorie, e nou ena osi, pardon, so prezidan, e nou ena so portparol pou Ramgoolam Girish. Ramgoolam Girish, inn tre aktif, parey kouma Rameswar Ajay, e zot aktivite inn fer atraver pei, zot konba inn enn long konba, e zot pa'nn aret kontign zot konba pou seki nou apel bienet bann taxi. Donk, nou dimann kamarad Girish Ramgoolam pran laparol lor sa issue la. Mersi, Rama. Mwa se Girish Ramgoolam, PRO de la General Taxi Owners Union. E azordi, mwa enn sofer taxi de lotel, me nou reprezant sofer taxi lotel, sofer taxi por, taxi vilaz, mem lavil. Azordi, rezon mo prezans lor sa platform la, se konsernan lor ogmantasion pri lesans e diesel. Kouma nou tou kone, sa mo taxi la, li sorti de mo tax mem. Ki vedir enn taxi, kan li met an mars lematin, li deza pe pey tax. Enn fwa ki so loto an mars gramatin, li pe sorti, li pe ale, li pe al travay, li pey tax. Avek sa pri lesans ki'nn monte e diesel la, otomatikman, bann taxi inn mont zot tarif. E mem dan bann lotel, zot pe esey trouv enn win-win situation pou mont le tarif. Me kifer nou pe bizin mont tarif? Nou mont tarif parski lesans inn vinn ser. E nou pe konpran ki le kou de lavi inn vinn ser. Kan piblik, zot lavi pe vinn ser, otomatikman, sofer taxi, zot lavi vinn ser, parski kifer? Le kou lavwatir mem li pli ser, ou pey lesans, diesel pli ser, ou rant garaz, ou pey tou ser, ou aste larou, nou pey de fwa, trwa fwa tax lor larou. Mintnan, avek sa nouvo pri la, nou pe bizin pey excise duty ankor lor soz, lor tax. Me se pou sa, azordi nou la, e mo remersie Rama ki li'nn invit nou. E nou pe trouve ki bann piblik, sirtou lor radio, mo'nn tande ki bann piblik pe dir sofer taxi pe met lame dan pos. Non, sofer taxi la, li pe soufer parey kouma sa piblik la. Imazine, kouma mwa, nou travay lotel, 18 mwa nou pa'nn travay, nou bizin viv avek le 5100 pandan 18 mwa, ki pa ti fasil. E malgre sa, avek Met Rama, nou organiz bann manifestasion ki avek sa 5100 la, nou bizin fer. E mintnan, kouma nou ouver frontier, Misie Rama kone, li pa fasil, parski ena bann konkirans delwayal ansam ar nou, ena bann kontrakter ki pe vini, pe met sofer, pe vinn taxi paralel, ena bann tour operater ki pe favorize avek sa gouvernman la avan ouvertir frontier. E mintnan, kan sofer taxi pe al devan lotel, li pa pe fasil parski ena konpetiter, li, li bizin atann pou li gagn so tour roule. E mintnan, gouvernman met plizier soz ki nou bizin fer. Ki vedir, nou, sofer taxi, dan nou pa pe kapav travay, nou pe bizin pey CSG, pe dir nou, nou bizin pey le Taxi Welfare Fund ki 300 roupi, me enn sofer taxi, li vinn lor laplas lotel, li atann, li pa gagn travay, tanto, li pe bizin rant lakaz akoz kapav so bann zanfan pe dir li bizin aste enn zafer pou li manze, mem pou li sorti an fami, li pe trouv sa difisil. Mintnan, bizin trouv kas pou pey gouvernman, plis pey so lesans ki li'nn monte. Bon, mwa, mo pe dir, le gouvernman, si li kapav revwar le pri lesans, li bes sa, mem le pri diesel, parski si kouma li pou bes sa, bann taxi pou kapav travay e lepep pa pou soufer, parski nou pou bizin travay. Bon, rezon mo angazman pou sa, mwa, mo pe dir bann sofer taxi, pran zot destin dan zot lame. Met Rama, a plizier repriz, inn reprezant nou. Nou pe dir bann sofer taxi ki Pou ena enn zour kot nou bizin roul 20 kilomet par ler, nou bizin aksepte li. Fode krwar nou pa bizin prese pou al lor filling pou met lesans, diesel, pou sa bann zour la. Nou aksepte, nou pran nou destin dan nou lame, nou ekout Lemet Rama, limem ki pou dir nou ki pou bizin fer e bann soz a venir. Vwala. Mersi. Mersi, Girish, e General Taxi Owners Union. Seki nou pe dimann tou dimoun, nou pe dimann tou dimoun, napa krwar dan bonom Nwel. Asim ou responsabilite. Asim ou responsabilite vizavi ou zanfan. Asim ou responsabilite vizavi pei. Asim ou responsabilite vizavi ou prop konfians, ou prop konsians. Zordi le 20 me, le 24 me, nou pe dir tou dimoun dan Moris, ki ou roul loto, ki ou roul motosiklet, ki ou roul kamion, nou pe dir ou, lezot mwayin ki servi lesans e diesel, 20 kilomet. 20 kilomet le 24 me pandan enn zourne depi gramatin ziska tanto. Donk, mintnan, mo ena plezir pas zot enn veteran di konba, enn kamarad ki'nn milite e ki dan boukou konba inn ansam, e enn fondater Linion Pep Morisien, se nou kamarad Jean-Claude Barbier. Mersi, kamarad Rama. Morisien, Morisienn, mo bann fami aletranze osi, bann diaspora, e sirtou nou bann kamarad dan Rodrig, parski li kler ki si ena enn group Morisien ki pey boukou pli ser ankor zot bann prodwi ki dan Moris, se bien bann kamarad Rodrige ki bizin pey ankor bann fre adisionel pou tou bann lezot komodite ki zot servi. Donk, evidaman, nou ena enn panse spesial pou sa bann kamarad la osi. Zordi, li kler. Mo krwar tou Morisien konpran ki nou ena enn Premie Minis ki pena leker pou so pep. Nou ena enn Premie Minis ki pena okenn pitie pou sa lepep la. Nou ena enn Premie Minis ki par so konplisite finn devlop enn kiltir mafia dan manier ki li pe zer sa pei la. Nou ena enn Premie Minis ki konpletman akote de larealite e ki pena dan so analiz seki nou apel le boner de sa pep morisien la. Donk, li kler ki zordi, li konfirme ki ou, pep morisien, ou ki pe ekout mwa, ou ki pe get mwa, ki si zordi ou dan sa sitiasion la, se ki ou ena ou par responsabilite pou ki nou met enn gouvernman parey an plas. Evidaman, boukou bann kamarad dir nou pa ti kone avek ki nou pe gagn zafer. Donk, nou pe invit ou zordi pran ou responsabilite. Ki ou res dan Rodrig, ki ou res dan enn gran lavil, ki ou res dan enn ti vilaz, ki ou res dan enn gran vilaz, ou pe pey lekonsekans parey. Ou pe pey lesans la parey. Ou pe pey ou pri dan sipermarse parey. Donk, napa lezot vinn donn ou enn tandans diviz ou, parski ou a res dan sa kote la, ouswa ou res dan lot kote. E la ou rant dan zot zwe, e samem ki zot pe servi zordi pou diviz sa pep la. Donk, nou pa pou lezot. Linion Pep Morisien, nou redir lenon, Linion Pep Morisien, nou la pou ki lepep morisien inir dan sa konba la. E sa konba la, kouma mo'nn deza dir ou dan lepase, se enn konba ki ou pou gagne kan ou lor sime, kan ou lor lari, kan ou pran ou responsabilite, ou desann. Si ou kontign res dan ou lakaz, dan ou salon, deryer ou lekran, nanye pa pou arive, sa gouvernman la pou kontign fer dominer. Nou napa gagn drwa, antan ki bann sitwayin responsab, les bann dimoun ki nou, nou met o pouvwar zordi pe segn nou a blan sa kantite la. Se pou sa ki mo pou fer enn lapel ankor enn fwa. E mo remersie bann kamarad ki'nn reponn a nou bann dernie lapel e ki vinn rezwenn nou e ki pe vinn an gran nonb. Me nou bizin kontigne. parski sa linion de pep morisien la, se samem ki pou amenn solision pou ki arete ena dominer, pou ki arete ena mafia, pou ki arete ena bann abi ki ou pe sibir azordi. Anou tou ansam, Morisien, Morisienn, respekte sak kamarad dan lerespe, me ansam, anou konstrir sa lafors tre inportan pou nou montre sa gouvernman la, pou nou montre sa Premie Minis la, ki nou napa dakor ki zot pe segn nou koumsa. Ki ou enn ti dimoun, ki ou enn klas mwayenn, zordi ou santi koumanier sa pe pez lor ou. Sa zordi. E si ou les li kontigne, dime li pou ankor pir. Donk, anou tou ansam, nou swiv le mo dord de Linion Pep Morisien, ansam avek nou, pou nou donn nou pei enn lespwar, enn meyer sans pou ki dime nou bann zanfan kapav respir mie dan sa pei la. Mo retourn laparol mo kamarad Rama. Mersi Jean-Claude, nou tann lavwa de Jean-Claude Barbier, enn lavwa militant e ki pe dir. E li bon, avan mo pas de lezot orater, mo dir o non de Linion Pep Morisien, bizin fer sa gouvernman la lev pake ale. E pou fer lev pake ale, nou ena devan nou enn sans extraordiner osi de mobilize kouma zame nou'nn mobilize. Dan lape, nou mobiliz nou. Nou pa aste petrol, nou pa aste lesans, nou pa aste diesel. Apartir lindi, mardi, merkredi. Mardi le 24 me, taler Bruno pou donn zot detay. Mardi le 24 me, nou roul 20 kilomet. Ou roul 20 kilomet, ou fer sa gouvernman la ale, kouma dir sa, bago, al enn fwa, fini, ale. E donk, pou fer sa, aret dimann mwa kestion sak fwa kot pase, kan pou fer bannla ale, ki pou fer? Zordi to pe gagn sans pou fer bannla ale. To zwenn e nou zwenn ansam, nou met latet ansam, san kominalis, san rasis, san kasteis, nou fer bannla lev pake ale. BZD. Ou kone ki sa ve dir? BZD. Met li dan latet. Ebe selman, si twa to pa bouze, abe to pe kour bonom mwel. Mo ena plezir mintnan pas zot enn kamarad kouraze, enn kamarad ki militan dan le sans le pli nob, enn kamarad ki sindikalis, ki reprezant, ki prezidan sindika des écoles confessionnelles, Patrick Freneau. Patrick, s'il te plaît. Mersi. Bann kamarad, bonswar. Anfet, le sindika dan le domenn de ledikasion, li pou soutenir tou aksion ki pe fer pou ed bann plizier stakeholders ki ena dan ledikasion, setadir bann zelev, bann paran, bann profeser. E seki pli inportan, seki nou vinn revandik enn drwa, se le drwa a ledikasion. Kan nou ekout, kan nou trouv logmantasion di pri de lesans, nou pa'nn sirpri. Me seki fer nou pli sirpri, se lezans avek lakel finn anons sa. Sa se extraordiner. Sa se, kouma dir, enn mank de konsiderasion, se enn mank de respe. Alor nou poz nou lakestion, mont pri lesans, ki pou fer? Pou ogmant pansion? Eski pou mont pri lesans pou vinn soutenir le bidze an zin? Eski pou mont pri lesans pou pey bann larzes ki finn deroule, ki pe touzour deroule? Eski pou mont pri lesans pou kouver bann exe de zel? Tousala fer nou reflesi. Ou kone, dan le domenn de ledikasion, fode pa nou bliye, ena boukou zanfan mizer. Ena boukou paran ki pa kapav avoy zot zanfan lekol. Ena pe fer bel zefor, me pa pe resi. Ena zanfan finn drop out. Ena bann zanfan ki pe refer Form 5, pa kapav peye. Ena pe bizin arete. Ena boukou zanfan inn drop out lekol. Lakestion ki nou poze, enn gouvernman ki responsab, La, seki li bizin fer, li bizin vinn soutenir sa lepep de ledikasion la. Li bizin vinn soutenir sa bann paran la. E seki nou, nou pe demann legouvernman, nou pe demande ki olie li ogmant pri lesans, nou donn enn posibilite legouvernman, raset li, vini, tir 30 roupi lor pri lesans. Kifer nou dir tir 30 roupi? Si nou tir 30 roupi lor 74 roupi, li fer ou 44 roupi. Anou retourn li kouma li ti ete a serten lepok, les sa 30 roupi la pou lepep kapav viv. Parski si ou pa fer sa, li bet ki ou donn enn bidze 17 miliar e kelk a ledikasion, kan leparan pa kapav soutenir so zanfan pou vinn dan lekol. Alor, nou, nou soutenir tou aksion de tou blok ki pou vini, pou vinn ed ledikasion e pou anpes zanfan sort dan lekol, drop out. Sa nou pa le. Antan ki sindika responsab, nou vini pou soutenir laksion, sirtou ki bann paran konpran ki zot zanfan bizin res dan lekol. E pou sa fer, fode legouvernman backpedal lor so desizion ogmant pri lesans. Mersi. Zanfan bizin gagn ledikasion, res dan ledikasion, gouvernman bizin backpedal. Nou osi nou dir, gouvernman bizin backpedal. E pou fer li backpedal, se lepep ki kapav fer li backpedal. E lepep konsiste de nou tou, sak individi, sak paran, sak adilt ki ena, e zot tou kapav donn koudme, zot tou kapav fer sa. Donn koudme, mobilize. E donk, bann kamarad, avan mo pas Bruno, enn konsta, dan mem ki mo partaze avek zot. Sak lakour de distrik ki mo ale, mo poz lakestion a bann prosekiter, mo dir zot ki tip de case pe ogmante, kriminel. Mo ti Flacq yer, e Flacq konfirm seki Moka inn dir mwa, e seki Rose-Hill inn dir mwa, seki Port-Louis pe dir mwa, e atraver Moris. Case shoplifting, bann prodwi ki zanfan bizin manze, ki fer par bann mama, inn ogmante atraver pei. Dimoun pe kokin fromaz, dimoun pe kokin bann manze bazik. Jugnauth, eskro, eski to pa tande? Eski to pa le konpran? Me mintnan, mo le pas laparol a enn kamarad ki inn amenn lekip ansam, ki inn fer de sort ki lekonba kontigne, ki lor terin, 7 lor 7. E ansam avek lezot kamarad, ke se swa Dave, ke se swa nou kamarad Jean-Claude, ke se swa boukou lezot kamarad, ki nou kamarad Ivor, ki nou kamarad Daniel, ki nou kamarad Moard, José, e tou bann kamarad kouma Nina e lezot tou kamarad, telman ena boukou, Bayabib e ot, zot tou pe travay. E, me selman ena enn kamarad ki ena enn fors de frap lor terin, pe mobiliz dimoun, e pe mobiliz dimoun dan enn fason ki pe get dimoun kouma dimoun e pa dimoun atraver enn linet ki kominote, ki ras, ki kouler, kouma li ete, kot li sorti. Donk, mo ena plezir pou ki pas zot mintnan kamarad Bruno, e Bruno Laurette, se kamarad ki pou adres zot, pou donn zot bann dernie mo dord e kouma nou pe travay. Bruno, a twa. Mersi, Rama. Mersi tou bann kamarad ki prezan lor plato avek nou. Mersi bann kamarad de lapres. E sirtou, mersi twa, lepep. Mersi kifer? Pou de rezon. Mersi pou seki inn konpran pa ti vot Pravind Jugnauth. E mersi pou seki inn vot li zordi, parski inn montre nou ki so vre vizaz, kisannla sa dimoun la. Pravind Jugnauth, mo ti dir ki se enn manter 2 an de sela. Mo ti mem challenge li vinn dir, vinn prouv mwa ki li pa enn manter dan zafer Wakashio, li pa'nn fouti vini. Kan enn dimoun inn pran pouvwar alatet Leta par enn koudeta administrativ, konpran bien ki mo pe dir zot la. Se enn koudeta degize par ki li ti pran pouvwar, ti fer so papa drop down. Parski lepep pa ti vot li e li pa ti lor manda Premie Minis. Li'nn fer sa dan enn bi bien presi pou met anplas enn sistem e enn sistem mafie politiko ki pe deroule zordi. Twa lepep, twa Morisien, twa diaspora, twa Rodrige, twa Agaleen, Morisien kot to ete, inn ariv ler pou to dibout. Sa konba la nou pe fer li, me nou pa pou kapav fer li san twa. Zordi dimoun bizin konpran ki nou pe vinn defann. Nou pe defann tou dimoun. Ena refleksion pe dir, nou pe defann loto, nou pe vinn defann, nou konba, nou pe defann bann dimoun ki roul, ki konsom lesans, diesel, li totalman fo. Seki zot pa pe konpran deryer sa, ki vedir ogmantasion lesans, vedir ou pey ou dipin pli ser. Vedir ou kouran apartir lafin dimwa pou vinn pli ser. Ki vedir ena lizinn, ena boulanze pou koumans ferme. Kan boulanze koumans ferme, ou pou gagn shortage dipin. Ou pou bizin rabat ver sipermarse kot ou pey li anplis ankor. Al konpran bien ki pe arive. Tou sa bann kamarad ki pe travay dan oto-ekol, dan vann lekol, zot pou bizin demann dimoun la kas anplis. E se kiksoz ki zot pa pe anvi fer, parski zot kone dimoun la inn deza etrangle. Twa kontrakter, to'nn fini fer enn kontra avek enn konpani ou avek enn dimoun. Eski to pa kapav renouvle, dir mo transpor inn ogmante, to pou bizin asim li. To esi to lavi li koumsa, li sanze. Ki vedir tou dimoun de A a Z, zot lavi afekte par sa ogmantasion de lesans e diesel. Nou konba ti'nn koumanse, nou konba inn rezwenn nou tou. E mo ti dir li mwa, kan sa lekip la pou koumans desann, kan sa lekip la pou koumans montre so lafors de frap, nou pou trakase. Dan lespas mwin de 24 er, nou ena enn kantite kamarad ki'nn rezwenn nou. Ena ankor ki pe rezwenn nou. La, mo pou fer enn apel. Tou bann kamarad ki ena kamion, tou bann kamarad ki ena trakter, tou bann kamarad ki ena ninport tip de veikil ou daparey ki roul abaz de lesans ou diesel, pran kontak avek nou, parski nou ena tou enn program de travay ki pe vini. Nou pe koumans li an douser, li pou escalate toulezour ki pe vini. Nou pou ena bann trak ki pou distribie, nou pou ena bann lafis ki nou mete, nou pou ena bann post ki nou pou poste inpe partou lor TikTok, lor tou bann zafer. Li inportan ki tou Morisien konpran. Li inportan ki sa zenes la konpran. Li inportan ki sa antreprener la konpran. Li inportan ki sa personn a la retret la konpran kot nou'nn arive e kot nou pe ale. Pravind Jugnauth, kan nou pe get tou seki pe pase, li sinp. Pe fer de mond. Ki vedir apartir middle class nepli pou existe, ou pou retrouv ou dan lapovrete. E seki lao pou monte, donk se seki pe arive e seki pe ale. Eski se sa ou le pou ou zanfan demin? E se sa ou pou kontigne sibir? Eski ou pou kontigne res deryer Facebook, net comment, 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 comment? Inn ariv ler pou to desann. Inn ariv ler pou to vini. Nou pa pe dir twa desann al fer seki pa bizin. Nou dir twa desann, vinn zwenn nou pou nou fer seki bizin. Dan ladisiplinn, nou kone kouma nou pou fer li nou. Kot sa pei la inn arive zordi, li pa neseser al anbraz li ankor plis avek bann akt ki pa bizin. Me ena bann lezot fason modern pou nou fer gouvernman la kapitile. E sa nou pou fer li avek ou. Nou pou escalate dan nou bann zafer. Nou pe koumans par lindi. Lindi, nou dir tou dimoun premie zafer. Transpor piblik, bisiklet, saret bef, gete kouma zot pou fer, me kit zot loto dan garaz lakaz. Sa se bann premie sign ki pou ena. Deziem sign, mardi, zafer serye koumanse. Yer mo ti'nn koze, enn ta gard inn koumans vey Sin-Zan, me koumans fann gard antie Lil Moris aster. Apartir mardi, plas ou la pe vini. Bann NSS ki pe pran ransegnman, ki pe rod met presion lor bann dimoun dan lesid, pou kone ki mo modus operandi, mo nimero telefonn 57607954. Vinn get mwa direk. Dir Inspekter Hakim telefonn mwa. Pa bizin fer bann zafer koumsa. Parski mwa ki kone ki mo pou fer. Personn pa kone ki ena dan mo latet. Mem Pravind Jugnauth osi pa kone dan mo latet, apar Bondie ki kone ki mo ena mo fer dan pei la. Sa lekip ki ena otour de ou la, sa lekip ki pe fight pou ou la, se pa enn lekip ki pou kapitile devan ninport ki zafer sa. Pa pou kapitile divan kas, pa pou kapitile divan presion. Nou redevab anver enn sel zafer nou. Nou redevab anver seki lao la. Apar sa, nou pa konn personn nou. Parski kan nou pe ale demin, se leritaz ki nou anvi kite pou nou bann zanfan dime sa. Kan nou bann zanfan get nou, li fier. Li dir, "Wi, sa se bann dimoun dibout pou zot pei, bann dimoun pou zot lintere personel, ni pou zot pos." Mo fer enn apel, wikenn pou long, mo lanwit long, mo'nn met mwa dan mem konba ki Wakasio, depi yer nou lor larout, kouma sa koumanse, ziska ler nou ankor pe mobilize, e pa ankor fini, mo pe mobilize. Ena bann lezot randevou inportan ki pe vini. E si sa rantre, si bann zafer la, dimoun la swiv, krwar mwa, bann eleksion pou vinn bien pli vit ki bizin. Lepep, aret kas poz, gete. Kas poz mem inn fini ferme dan Ebene. Koumans diboute, stand up for your right. Mersi boukou. Mersi, kamarad Bruno. Mo panse mesaz kler e mo fer enn apel a tou Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen e tou bann dimoun. Li inportan ki zot tou azout zot, amenn zot pier. Tou dimoun ki vinn tiktoker ant zordi, lindi. Tiktoke, tiktoke, fer tou dimoun kone pou fer gouvernman la vinn tok tok. Mersi.